Apa kalian tahu di video ini hewan apa? Hewan ini bernama pelikan. Pelikan adalah jenis burung air. Pelikan memiliki kantung berongga di bawah paruhnya yang berfungsi untuk menampung udara atau ikan kecil. Saat berburu, mereka menggunakan metode unik dengan membuka lebar-lebar dan menangkap ikan di dalamnya. Setelah itu, mereka mengeluarkan udara sebelum menelan mangsa. Pelikan tersebar di berbagai habitat, termasuk perairan tawar dan laut di seluruh dunia. Beberapa spesies pelikan dapat terbang jauh selama migrasi, menunjukkan mobilitas yang menakjubkan.